Kõva aplaus rahva poolt, ega need drifti autod meilega lasevad seda rehki rohkem soojaks, kui otse sõita tahavad, aga tegemist siis Marco Prems, esimest hooaega mees drifti sõitmas, aga see auto juba legendaarne pilt. See auto juba tegelikult legendaarneseks saanud rattarkaega, kes käimine aasta siin Speedesti sõitmas käis. Aega pagan ei mäletanud, vana pea. Start Lauri Sootsil. Nii. Vasak rada 11,79 km/h, parem rada 13,0.